Merry Christmas. Merry Christmas. Happy Christmas hi lo ei ve. Kilamdang maw. Tua ahih manin ah Merry Christmas. Happy Holiday zong hi lo. Not just happy all. Not just happy holiday. Merry Christmas hi tuni. Lungdam huai mahmah, lungdam bawl. Christ and Mass. Khazih le mipite hong kigawm kiksak a hong suak Jesu naungek in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tunai TV khawng ne duh leh tua dan khat om in ah tha ngah mahmah ei. Mi tampi taktak happy holiday, happy holiday ci in ah mi pawlkhatte in ah Christian mah hi napi in ah midangte aana maw, ahih kei leh a tel loh man maw, happy holiday, happy holiday ci in. Christian sung mahmah pawlpi sungah zong happy Christmas ci in ah. Tuni in i gen nop thu in ah not just happy but merry. Merry Christmas hi ci in ah tua thu masa in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah ute naute tuni in ah lungdam bawl Christmas hun in ah lungdam huai mahmah hi. Lungdam huai taktak hi ci in ah a masa in gen phanphan nuam hi hang. Khat, nih, thum, dam zo, dam zo, hau zo, gual zo zo, Jesu sungah. Khatvei lai, dam zo, hau zo, gual zo zo, Jesu sungah. Khatvei lai, dam zo, hau zo, gual zo zo, Jesu sungah. Zantak in gen khin hang, Emmanuel. Eite tawh hong omkhawm Pasian. Tua ahih manin Isaiah kamsangpa, Isaiah Lai Siangtho sungah om mah bangin ah lamdang thulakpa, nopsakna kumpi, tawntungpa, Pasian Tapa i buaih min hi. Emmanuel ci, God with us, eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci zong Pasian Tapa i buaih min hi in ah. Ei ama mipawlte mawhna panin a honkhia ding a min Jesu na phuak ding hi ci zong, tua zong Pasian Tapa i min hi in ah. Johan masa a lian 1 sungah a kipat ciang thu om hi, neu 14, tua thu mi hong suak a, thu ci zong Pasian Tapa i a min hi. Kan phei ziau leng Mangmuhna Lai Siangtho sungah keimah in a kipatna le a tawpna ahi Alpha and Omega ka hi hi. Halleluiah. Tun eite tawh a hong omkhawm, a hong omkhawm den Emmanuel, Pasian Tapa. Tuni in ah a hong suah ni in ah eite bangzah ta lungdam huai hiam? Thuciam Lui hun lai in ahih leh mihingte tawh a tawntung omkhawm loin eite tawh hong omkhawm zel, hong taisan zel in ah. Ahi zongin ah vantung nopsakna tokhom nusia in eite tawh a hong omkhawm den Pasian Tapa Emmanuel. Bangzah ta lungdam huai hiam? Tua Jesu hong suah lungdam, bangzah ta lungdam huai hiam? Pasian ompihna i cih pen lungdam huai mahmah hi. Lungdam huai mahmah hi, nuam ngaungau hi. Tulai pau in cin kha sunga bualna, kha gam sunga omna, kha gam sunga lutna i cih pen leitunga i ngaihsutna, i haksatna tuamtuam, gentheihna tuamtuam, beidonna tuamtuam, i lawhsapna tuamtuamte kawmkal, innsung bangkua, i nasep silbawlna ahi zongin ah, sangkahnate zong, khualzin gamvakna zong, haksatna tuamtuamte i tuah laitak nangawn ah Pasian a ompihna i ngah ciangin ah i lungnuam ngaungau hi. I lungnuam ngaungau. Thongkiaten bang ci hiam cih leh, tua kongvang pana a hong lut khuavak tang i muh kiau nangawn zong i lungnuam, kinuamtuam ngaungau. Kuamah sap zong hi lo napi, amah le amah a vak, ui ahi zongin ah, ak khawng ahi zong, zulei ahi zong, vasa leng khawng i muh bek pen kinuamtuam ngaungau ci-in ah gen thei zel uh a. Tua mah bangin ah Pasian ompihna i cih pen bang mun bang mun ah i om zongin ah, koi mun koi mun ah i om zong, bang bang i tuak lai, i tuak laitak ahi phial zong, Pasian ompihna cih pen nuam ngaungau. Tua hi men, tua pen bang koi pan hong kipan hiam cih leh, lei le van a kipiansak tung pan a kipan hi peuhmah lo hi. Emmanuel, tuni zantaka nang le kei i dawn Pasian Tapa Emmanuel, eite tawh a hong omkhawm den, eite thanem pen lai ahi zong, i lungdam pen hun ahi zong, i nopsak pen hun ahi zong, i beidong pen hun ahi zong, hun khempeuh ah eite tawh a hong omkhawm Emmanuel a dawn i hih manin ah bangzah tan lungdam aw hiam? Tua ahih manin ah mihingte le Pasian kizopna khau a kitat khin a hong gawm kik Christmas pen happy cih mawkmawk le holiday cih mawkmawk hi lo. Merry Christmas, kipak mahmah, lungdamna sung pana a lian pen Merry, kipakna, angtanna. Tua hi ci-in ah gen phapha nuam hi hang. Te naute, tuni-in ah nang le kei in tua a hong suak Jesu naungek na sung uah, na lungtang sung uah tengsak in ah, nang le kei a hong kem den, a hong huai den Pasian ahihna thakin ah kong phawk thaksak nuam hi. Topa'n thupha hong pia hen. Tua mah bangin ah, tua mah bangin i pasal zong theihpih lo kha ding. I zi zong theihpih lo ding. I nu i pate zong theihpih lo kha ding. I sanggamte zong theihpih lo kha ding. I tate zong theihpih lo kha ding. I lawm i gual, i naseppih, i sangkahpihte zong theihpih lo kha ding hi. Nang bek i na theih thu pawlkhat pen nang tawh a hong omkhawm den Emmanuel in hong thei ngingei hi ci tua hong i phawk den ding kisam hi. Tua tu laitakah i ngaihsutna ahi zong, ahih kei leh i omna tuamtuamah i kampauna ahi zongin, i khelna tuamtuam ci ahi zongin ah, Pasian deihna tawh kituak lo, gamtat luhekna tuamtuamte ahi zongin, mi khemna, mi gensiatna ci ahi zongin ah, ahih kei leh mi gimthuak nadinga i geelna, i vaihawmna, i gamtatna khat peuhpeuh ci ahi zongin ah, tuate pen kuaman zong theihpih kei kha inteh. Hih na pumpi Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi sungah a tui tawh a ha tawh ahi zongin ah, thaikap tuamtuam, lawngkasah tuamtuam ahi zongin, kilawm lohna tuamtuam na pumpi tawh na tha hong huaisak laitakin, kuaman zong theihpih kei kha inteh. Nang guak room sungah na om laitak zong hi kha inteh. Nang guak na kisil laitak zong hi kha inteh. Nang guak tuibuk ah na tut ngingei lai zong hi kha inteh. Ahi zongin ah, nang le kei a hong ompih den Pasian in a hong thei gige hi cih pen tel den in ah phawk den hi lehang, te naute, Pasian tanu, Pasian tapate a dingin ah i ngaihsutna, i kampauna, i gamtatnate pen bangzah tan kidophuai hiam cih pen. Bang hang hiam cih leh Pasian in a tapa leitung a hong paisakna pen i kha in tawntung nuntakna ngah nang bek hi lo ahi, i pumpi mahmah zong Jesu lim le mel sun dingah a hong tan ahi, ute naute. Tua pen nisim i nuntakna Emmanuel Pasian in ah eite i nopsak hun, i lungna hun bek hong kem, eite tawh hong omkhawm den ahi banah, ama deih lohna hih leitung na zongsatna tuamtuam, ci le sa lunggulhna tuamtuamte tawh i kizop laitakin ah a hong thei gige Pasian tuni-in ah nang le kei in ah i phawk den ding a thakin ah kong zawn nuam hi. Tua pen thupatna hisak ni. Tuni i lungngaih khop ding le i kikup khop ding Topa kammal in ah Matthai a lian 2 neu 1 pan 12 sung hi ding a, a vekpi in sim kei, sim khat in sim kei ni in ah, khat khit khat sim toto in ah lungngai khawm ding hi hang. I thulu dingin ah Bethlehem aksipi, the Star of Bethlehem. A neu 1na sim leng, Herod in Judah gamah kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi, ci. Jesu a suak ding hi ci lo, Jesu a suak hi. Herod in ah Judah gamah kumpi a sep laitakin tua gam sung Bethlehem khua ah Jesu a suak hi ci. Jesu a suak khit phetin aksi thu lamdang a siam mi pawlkhat nisuahna lam panin Jerusalem ah hong tung uh a, Jesu a suak khit phet leh aksi lamdang mahmah, van aksi hi zah tampi tak om napi in ah tuate tawh a kibang lo aksi lamdang khat hong kilang in ah tua aksi thu lamdang a siam mi pawlkhat nisuahna lam panin Jerusalem khua, Jerusalem ah hong tung uh a. A neu nihna, Jew mite kumpi ding ahi naungek a hong suak pen koi lai-ah om ahi hiam? Nisuahna lam pan ama aksi hong suah ciangin ka mu uh a, amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi, hong ci uh hi. I theihsa mah bangin ah, nau-etna letsong nam thum kipua ahih manin ah mipil thum ci-in ah i neu tungin hong kihilh hi. Man lo hi. Lai Siangtho in mipil thum a cihna om lo hi. Tua ahih manin ah tua mipilte pen koi pan hong pai hiam cih leh nisuahna lam pan. Nisuahna lam panin ah hong pai ci ahih manin ah, tulai khuahun luanzia gam i thu pawlkhat tawh lungngai khawm le hang, Japan khawng, Sen khawng, mipil hi in ah, pawlkhat teh India zong hi ding hi ci-in ah gen uh in. Ahi zongin ah hih a neu 12na sung en leng, mipilte hong tun uh ciangin ah inn sungah na na lut uh hi. Inn sungah na na lut uh hi in ah, Jesu suahna mun na na hi nawn lo. Tua ahih manin Lai Siangtho siamte le commentary laibu tuamtuamte a gelh ciang kum 2 sung bang sawt thei ding uh hi. Tua mipilte aksi lamdang zui in ah hong pai uh tak ciangin ah, kum tua zah bang sawt in ah, tua hun lai-in ah mawtawte, vanlengte, meilengte om lo. Tua leh a tua Bethlehem khua i cih pen Kawlte pau le kung pan ahih man tembaw la kizang thei lo ding, gunkuang la kizang thei lo ding. Khe tawh lam pai ngekngek ding ahih manin ah, taiza 8, taiza 9 kim bang lamsiau ding hi leh pen Iran gam khawng, Persia gam khawng hi thei kha ding hi ci-in ah commentary gelhte in ah na gelh uh hi. Tua pan ah mipilte hong kikaikhawm in ah aksipi a kilatna mun hong zui, hong zong uh hi. Lai Siangtho gen mah bangin ah, amau aksipi hong zui in ah, aksipi lamlahna lian hong zui suak lo in ah, amau i ummawhna Jerusalem hong tung uh hi. Amau theih ciang pen bang hiam cih leh, Jew mite a dingin ah kumpi hi ding, Jew mite kumpi ding, naungek khat hong suak ding cih pen amau thei uh hi. Pasian in ah amau i pilna, a piak pilna, aksi lamdang siamna pilna a piate in ah thudang thei lo in, amau theih pen bang hiam cih leh, Jew mite kumpi ding, naungek khat hong suak ding cih bek thei. Koi lai-ah suak ding cih thei lo hi. Hi napi in ah tua aksi paina zui lo ahih manin ah Jerusalem khua hong tung uh hi. A thu in bel hoih vang lak ahi ve. Amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi, ci uh hi, ci. Te naute, hih mun santak a tuni lungngaih khop dingin ah, a hong suak Emmanuel, naungek, eite tawh hong omkhawm Pasian Tapa, eite hong honpa le eite Topa in i san khit tak ciangin ah, Pasian kammal Lai Siangtho in bang ci hiam cih i zuih tinten ding, hanciam a ama nung i zuih tinten ding sanga i ngaihsutna i khuak, ei hoihsak, ei ngaihsutna dan kikalsuan kha ahih manin ah, Mipilte dan in ah, tua aksi lamlahna lian ah zui leh naungek i omna mun lian ah tung ding a. Ahi zongin amau ngaihsutna, Judah mite kumpi ding hong suak ding ci mawk ahih ciang ci-in ah, Jerusalem khua hong manawh mawk uh hi. Tuni in ah lungdam bawl ni, Christmas ni in ah nang le kei i nuntakna kingaihsun ding. Khristian i suah zawh kum bangzah zong hi kha inteh. I pianthak zawh kum bangzah zong hi kha inteh. Ahi zong nisim i nuntakna kidong lehang, ei hoihsak dan tek in ah kipaipai in ah, ei ummawh dan, ei thangah dan in kipai in ah, Lai Siangtho tawh kituak maw, kituak lo cihte kingaihsun nawn lo hi. Tua mah bangin America i tun tak ciang zong inn lamah i ngaihsutna teng mah hih sungah pawden 100 phial len tiuteu i hih manin ah kilamdang khol lo mawk hi. Gam thumna i tun a, ahi lamate khempeuh zatsak ni, zuihsak ni cihna hi peuhmah kei. Ahi zongin ei zong hih lamah a khang hi lehang, bang ciang khat i ngaihsutna hong kilamdang ding a, i duhte, i ukte, i nopsakte hong kilamdang ding cih khinkhai kawm in ah hi lehang, i tate tawh i ngaihsutna hong kinai toto ding a, i tute tawh i ngaihsutna hong kinai toto ding a, i naute tawh i ngaihsutna hong kinai toto ding a, tua hileh nisim i nuntakna hong nuam toto ding hi. Ci-in ah tuni in ah leitung thu lam a pan i ngaihsut ding thupi mahmah kha ding hi, te naute. Bang hang hiam cih leh, this is America. America gam ah ei a teng hi ta hi hang. America gam mi tampi tak suak ta hi hang. Tua ahih manin inn lamah i ngaihsutna khempeuh hih sungah i let tiuteu a ahih leh, i khantoh nading tampi tak hong khaktan ding a, i lawhcin nading za kilawhcing zo lo ding hi. Inn lamah i om lai-in ah, kuhpai mawtaw nei ding cih thadah, bus car nungah kiluai kha in ah, vui bang khu nei na, tua tawmvei i luai pak lungkim mahmah. I khuk khawng, i kiu khawng zul kei in ah lungkim mahmah. Tua pen i nute i pate kiang va kilak in ah, kei mawtaw tung kha ci-in ah i khut, i kiu liam khawng, i khuk liam khawng en leng, lak lehang i nu i pate in ken hong pakta lo hong ci a. America i tun tak ciang pen tua na hi lo. Inn lamah dan na hi nawn, inn lamah pen kuhpai mawtaw na i cihte pen bang hiam cih leh, mihaute, uliante, a pu a pa khang a tawm a tang thei zaw deuhte bekin tuang zaw. Tuni sungah ei pen i khe hi mawk ei ve. I khe hi mawk. Tua ahih manin hih America leitangah mawtaw na hawl thei kei leh khe nei lo hi ziau hi teh. Na lungsimte pen khauhsak, na lungsimte pen update toto in ah. Nidangah a phu uba tawngtente i bubua zeihtak ka pai lai uh in ah, kum 94 a pha pite khat hong pai in ah, ciangkhut tawh pai in ah, tuk dekdek in ah. Tua le ko bang lunghimawh ka uh ciang uh a, len phei ding ka ci uh leh, no, ken huhna kisam keng ci lai. Ken huhna kisam keng ci. Hong pai in, hong pai in ah, a mawtaw parking mai hong tu in ah, hong tun ciang a mawtaw start in ah, vir sa ta in ah, hatsak mahmah lai. Ei khangno pian lai khat a, khat ten zong a kipha zo ding mah hi lo. A phu ka dot uh leh, hih pitengnu pen palikte nawhman luai ciang a sawtna ciang a cih nang thei lo in ah, hih bang a koih hi lel hi ci maw. Ticket a piak hang la sum pia lo. Tentan a piak hang la kei tek ta ing ci, tentan a pia la pai lo. Hawl nawn ken ci ta le hawl teitei ciang hih bang a koih hi ci. Tua zong bel neu ci khat ki-update huai veve maw. Ka gen nopna, i khe hi mawk hi America. Tua mah bangin i ngaihsut ding tampi tak om hi, tampi tak om hi tuni in. Te naute, Pasian kammal Lai Siangtho in bang ci hiam cih na sim tangtang in. Tuni lungdam bawl Christmas ni a kipanin ah siate le YouTube khawnga Pasian thugente i thugen pen dahpah dahna, dahpah in ah singgah kahto a lo a nek ding pen bel huih nun ngak in ah kam ka be ban hi cia ngak hi ci hi. Tua ahih man mi Pasian thugenna tungtawn a en a khatte Pasian kammal pen theih sawm lo ding, sin sawm lo ding. Eimau mahmah in sim ding hi hang ute naute. Tua dan ahih kei leh Pasian kammal tawh kituak lo thuhilhna tam mahmah hi. YouTube ah en leng khat i thugen pen khat i na uh ah tua ci tua ci ci kikap phei in ah a sawtna ciang ei pen koi man zaw ding ci thei lo ciang i lu vai ta, kita vai ta. A taktak amau a kisam zong na hi masa, ei hi zaw hi ve. Ama personal pen Facebook pai, ama i personal Facebook ai ma a ut peuh khah thei thu e. A yang en na na awlmawh lo lel ding. En thuman na thei peuh leng ei na hoi lo ding hi ziau lo. Kisam mahmah hi, kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih mipilte in ah dinai gen mah bangin ah tua zong pen i gen zawh nih vei thum vei hong phat a vak in ah mipil thum i cihcih lai leh koi Lai Siangtho cih ding hi ta hi. Mipilte in ah Bethlehem aksipi zui in ah a pai ding pen pai lo in amau ngaihsutna, amau hoihsak thu tawm tawh, amau upmawh thu tawh pai in ah Jerusalem a tun manin ah bang haksatna piang hiam cih leh Kumpi Herod in hih thu a zak ciangin lamdang sa mahmah. Jerusalem khuami khempeuh in zong lamdang a sa ciat uh hi ci. Lamdang sa ciang bek tawh man le zong phadawm lai vian cin ah bang om lai hiam? Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilh siate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khrih suak ding ahi hiam ci-in a dong hi. Amaute in kamsangpa in a gen a laigelhna sungah, Judah gamah a om Bethlehem khua aw, ka mi Israel-te a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi, ci ahih manin Judah gam sung Bethlehem khua ah suak ding hi ci-in a dawng uh hi. Pasian in ah aksi lam a siam mipilte pen, hih aksi pen a dangte sang tumdang zaw in ah Judah mite ukpa hi ding, kumpi ding hong suak ding hi cih ciang bek pilna pia hi ve. Koi-ah suak ding hi cih pen pilna pia lo. A min bang hi ding cih zong pilna pia lo Pasian. Isaiah lian 7 a neu 14 ahi zongin ah, Isaiah lian 8 a neu 8na sungah en lehang, nungak khat ga in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphawk ding hi. Emmanuel khiatna eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Isaiah lian 8 neu 8na sungah zong zantak a i gen, Israel-te kumpi, kumpi Ahaz khangah Pasian in ah prophetic vision ci-in ah a hong piang ding theihkholhna na na hilh mawk ahi ve. Bang hangah hilh ding hiam cih Lai Siangtho siamte'n a gen tak ciangin ah, aman a pute a pate dan a pumpi na thanghuaisak lo, milim biaknate na na su lo, bek tham lo in ah a tuntunna mualdawn ah innpi sungah Pasian biakna tauna na koih in, Israel-te kumpi dan ngeina dante na na zui in ah, a nungta Pasian mah na thupisak den ahih manin, Pasian in ama khang sungin ah, ama i ukna hun sungin kamsang Isaiah zangin ah, tua hun khit kum 700 tak ciangah a hong suak ding Emmanuel, Pasian Tapa hong suak ding pen prophetic vision, genkholhna, tulai pau le thusuak, Pasian in ah tua kumpipa khangah na na gen hi. Te naute, Saul kumpi minthang hi, David kumpi minthang hi, Solomon kumpi minthang hi. Ahi zongin leitungah thupiang ding, a lamdang hih banga na lamdangpi a piang ding pen a pu a pate khangah Pasian in na na lak lo in ah, Pasian deihna banga a gamta, Pasian mah a thupisak Ahaz kumpipa khangah Pasian in hiah thusuak limlahna na na nei hi. Herod kumpipa i a nuai-a thukham hilhsiate le siampite in ah kamsangpa Isaiah i a laibu gelh pen na na thei uh hi. Pasian in tuate pen theihna pia hi mawk hi. Aksi lam a siam mipilte tungah theihna pia lo tuate. Ahi zongah Herod i khut nuai-a a sem, a om a muan a suan thukham hilhsiate le siampi liante tungah Pasian in tua pilna na na pia ahih manin ah, Herod kumpipa in tua hun tak ciangin, aw, hih bang thu om maw ci-in ah na na thei uh hi. Te naute, Jesu i neih khit ciang maw, Pasian in ah Kha Siangtho letsong hong piak kibang lo hi. Hong piak kibang lo. Pawlkhat in kei a mah thupi pen ci-in ah, pawlkhat in ah nang a bang ci deuh hiam? Lai Siangtho in gen ahi, Pasian in pha a sak bangin a hong piak hi ci. I nget bangin a hong pia ding hi zong ci lo. Ahi zongin ah deih bel in na nei un cih ciang bek hi. A hong pia ding pan a hong piak nopte hong piak hi ziau. Tua mah bangin ah Pasian minthan nading kiniamkhiat takin ah i zat kei a ahih leh Pasian hong piak Kha Siangtho letsong pen aman hong lak kiksak thei ziau lel hi. Tua ahih manin ah Pasian gamtang zai nading, a pawlpi kiphungvuh nading ah Pasian hong piak Kha Siangtho letsongte pen kisaktheihna cih khawng, sum ngahna cih khawng ahi zong, min le za dan khawng i ngaihsut khak leh, tuhun ciang maw, a diakdiak ei Zomi sungah ordination lakna Reverend cih khawng pen a liangko bawk thum didan a kituat in ah, siampi za ngahna ci bawng khawng go in ah, vok khawng go, kei ganhing hon khat in kisai lopi a, silawh bing mek mah ta. Doctor vai ngah tak ciang thu khempeuh a thei ding kisa in ah, lengtong kam khen in bel, a uh le na la hen a thu dong kei un ci. Tua zong bel ama ngaihsut dan hi in ci na. Tua ahih manin ah Pasian hong piak Kha Siangtho letsong pen kibang lo ahih manin ah khat le khat kithupisim, kizahtak bawlin kiniamkhiat in ah tua Kha Siangtho letsongte met pungsak ding Pasian kammal in ci hi. Tua ahih manin aksi lam a siam mipilte le Herod kumpipa huang sunga a om thukham hilhte le siampite tunga Pasian i piak pilna kibang lo hi. Tua ahih manin i nuntakna, nang le kei Kha Siangtho letsongte i zat khel het loh ding gen phapha nuam lai hiang. Tua ciangin Herod in tua mipilte samsim a, aksi a kilat hun teltakin a dot khit ciangin Bethlehem khua-ah a pai nadingun sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un, ci-in a vaikhak hi. Lauhuai veve ve. Lauhuai ta. Maw, a bia nuam taktak hi nawn lo. A bia nuam taktak hi nawn lo. Aw, kei hong zalaih ding, kei hong suan ding pa hi mawk ci leng hi bel. Bang lo khat ka hih mawk kei leh, ka hih pak kei leh. Saul in a zalaih ding David pen kamsangpa in a sathau a nilh khit ciangin zon citak a zong a, a tuahtuahna munah thah ding a sawm mah bangin ah Herod kumpipa in hih hong ngaihsut ta hi. Koi pan hong kipan hiam cih leh aksi lam a siam mipilte in ah Bethlehem aksipi tangtakin na zui leh hih thu piang lo ding hi. A zuih loh manin ah Herod ukna sungah kumpi huang sungah a lauhuai thu hong piang ta hi. Amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lam a pai laitak un mu uh a, naungek omna tungsan a tun matengin amaute mai-ah tua aksi a na pai hi, ci. Amau kumpipa na sawl uh ciangin ah, Jerusalem pana Bethlehem pen thakhat a pai pah le hudin mualdung zui a pai hi, ci. Mualdung zui a pai. Te naute, khat veivei pen maw, lampi zong ei deihna mun kitawn nuam se ve. Ei deihna mun kitawn nuam. Pasian kammal genna bangin ah tawn leng a man hi napi in ah, ei deihna mun kitawn nuam se hi. Tua mana hong kai uh ahi zongin ah, hong paipai uh leh tua nisuahna lamah a kilak aksi mah hong mu uh a, ci. Manglai Siangtho sung hong mu kik uh a, ci. Hon khat man pelh mawk uh ahih ciang a maw, pelh mawk uh ahih ciang a, thu tampi tak hong piang hi. Tun mi tampi takte in ah cidam nuam, hau nuam, nuamsa nuam, kiminthang nuam, kilawhcing nuam, a nuam vive ki-ut in ah, Jesu pen leitung thupha a ding bek a kideih ta hi. Pasian in hong hehpihna zong hehpihna a luai tongsa kitam mahmah ta hi. Lai Siangtho in tua bangin ah ci het lo hi. Ci het lo hi. Te naute, Khristian tapidawte in un i kalsuan nading lampi pen kong kawcik hi. Ut bangbanga, ei ngaihsutna banga, ei upmawh banga kalsuan ding hi peuhmah lo hi. Pasian kammal Lai Siangtho cih bang tektek in ah i kalsuan ding ahi, a hong zawhpih ding Kha Siangtho in ah nang le kei tuni dong mah in ah hong ompih den hi. Tua aksi a muh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, khamseledi paknamtui le mira paknamtuite letsongin a pia uh hi. Herod kiangah a kihilh kik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Amen. Te naute, nang le kei a kipan leitungah teng lai i hih manin ah khat veivei i ngaihsutna kithupisak zaw thei. I lunggulh zawhna, i ci le sa le mihingte i lam pan a duhop huaihamna, enna, ahi zongin ah min le za zong kideih kha mah inteh, kigensiatsa hong kipahtawi leh nuam kisa zaw hi. Tuate hangin ah i ngaihsutna hong kikhial thei zong lam kipial thei hi. I lampialna hangin ah a piang lo ding thu tampi tak piang thei hi. Ahi zongin Topa in ah a mang sung uah mipilte a hopih mah bangin ah tuni-in amau Herod kumpipa kiang zuan nawn lo in ah lamdang tawnin a gam uh a ciah mah bangin tuni-in i khelhnate Pasian mai-ah kiko ding hi hang. Topa aw, khial ing. Hong taisan kha ing ei. Kei deihna, kei ngaihsutna ultungsak kha ing, masak kha ing. A beisa in ah ka pumpi mahmah ka siangthosak zawh lohna, a beisa in ah ka lungsim i lunggulhnate masak kha in ah ka gamtat khakna, nupa kalah, nungak tangvalte kikalah, lawm le gual sungah, i pawlpi sungah ka kammal zat a valkhakna, ka ngaihsutna, ka khelhna, ka gamtatna, ka duhop huaihamna, mi ka khemna tuamtuam, a hoih lote khempeuh khial ing ei Topa. Tuni-in ah na kammal tawh hong hopih in, na kammal tawh hong siansuah in ci-in ah tuni-in ah a thakin ah tha la khawm ding hi hang. I vekpi in dingto in ah tawpna la sa in ah, ute naute, a hong suak ding Jesu ci-in ah i ngakngak tuni le